Enakan hidup, siang tidur, malam tidur. Manga Da? Sarial kenapa? Aduh, litak, litak. Nunggu hitam tadi. Kerja enggak litak. Ngapain ke tempat maitam? Ti bajanji ma Da, si tunggu siko lah, lah takalok dah manunggu di Da gua. Oh, kalau ke tempat maitam itu pergi aja sendiri, nggak usah diantarin. Yang diantarin itu orang pergi malam pertama atau baru diantarin. Jadi urang bajanji di jo di hitam tu di siko. Ado kan cari iko Da kuah. Oh. Panek, panek. Turut ke rumahnya. Bajanji di siko. Dia lagi mengadu ayam. Dia lagi mengadu ayam. Ah, turut aja ke rumahnya. Ngapain? Apa urusan sama Maitam? Patang lah 3 hari ko Da, 3 hari bajanji dinyo ah. Ah, Maitam je. Ba carito Itam, kuah je dah. Ah, mau cari bini? Yo, Da tahu ah. Nih, ini batang kelapa kan? Peluk aja batang kelapa. Yo, apo raso je dah, mati mah raso dah ado dah. Aduh, cari bini minta tolong sama Mak Itam. Ah. Udah lah. Eh, cari bini itu sekarang bukan pakai ramuan, tapi pakai duit, pakai duit. Lai bakecek nyo, dah abih pitih, dah abih pitih den, dah abih iko, dah abih dia. Alah, kuruih iko den dia. Dah lamo rapek dia, dah baa. Duitnya jangan kasih sama dukun, kasih sama cewek. Kalau saya kenalkan mau? Boleh, ha. Ah, serius? Yo, yo. Eh, jangan, itu batang kelapa, itu batang kelapa. Mentang-mentang kita bujangan, semuanya jadi sasaran. Ini untung batang kelapa. Kalau kambing lewat, jadi sasaran. Eh, ado urang tampan di siko mah. Eh, kebetulan lah basuo, ah. Arnita. Mau ke mana? Mancari Bang KN. Ini lah 2 minggu ndak pulang. Abang KN? Iyo, itu. Apaan? Eh, Ar, sini, sini, Ar. Sini. Ah, sini, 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 sini. Sini, sini, sini. Sini berdiri, sini berdiri. Ah, tuh. Itu apa tuh, apa tuh? Apa ulang, eh? Apa ulang? Kalau persoalan Bang KN, lah, nanti biar diselesai. Ini apaan? Ini apaan lagi kau, kau? Eh, ini apaan lagi kau? Ini teman sama. Oh, teman, ah, teman. Namanya Sahrial. Di rancak mana namanya? Heeh. Tampan. Senang. Kenal ya. Jangan lama-lama. Jadi begini, nanti saya antarkan lah. Ah, ya. Kita cari Bang KN itu. Ya. Ah, emang dia seminggu nggak pulang? Iyo, seminggu kok ndak pulang, ha? Apa lagi masalahnya? Indak tahu doh. Banyak bana kai tu. Oh, oh. Syuting, syuting. Tapi ndak pernah doh nyo syuting tu nampak doh. Oh, begitu. Iya, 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 iya. Nanti begini, Ar. Saya ajar nanti Bang KN. Nah, kalau dia itu tetap tidak berubah, ya, pindah aja haluan gimana? Ih, ndak baa juo doh. Apaan sih culik-culik dari tadi? Apa? Bang Tam. Apo, Bang? Baa kok cek tu, eh, Bang Tam? Cek tu apo, Bang? Tapi den ngawek tu baa dek Mitam, ndak ado nan mangkui ciek lai dah. Puta-puta den mancari Mitam. Lah 3 hari den mancari Mitam, ah. Nyo mambuek ubek ko lah, angku nak bantuak maliek ampek tangan ko doh. Nak talok di dayi ko di darek kato puang ko. Iyo, tapi lah Mitam carito ni yang partamo dulu. Mitam ko gara-gara itu, nan pitih den lah abih. Den ko pitih abih nak baru, Tam. Tapi nan parasai den ko Mitam, ah. Nan lamo-lamo cekak. Jan kareh nang mangecek, dah lai ko den tan ciriak ang tu ko. Tam, maaf den Tam. Kalau dah itu kecek Tam, minta maaf, minta maaf den minta maaf. Jadi den maaf. Ha, den itu minta maaf jadi ada dah basawo lo den minta maaf, minta. Jadi, jadi, jadi. Ha, den minta dah, ha. Capek sajo den minta. Uni mah, ka ma Uni ko, takaja-kaja Uni mah. Cari Mitam. Oh, mancari Mitam. Yo. Alah basuo. Bara-bana ka jarang jaguang, eh, iyo, namun di padi ka dapek juo. Bara-bana ka ria buruang, namun di ati ka dapek. Onde iyo tu mah, onde itu mah. Bara kalia aja dapek. Dek angin talampau kancang, alah rabah kayu di rimbo. Dek pandai Mitam banggoyang, bacarai tampuak jo buahnyo. Alah, iyo padih lo lagu ni tu mah. Dek ilah lenggang malenggok, dibaolah galak manih. Dek ulah talampau kijok, takijok urang babini. Onde, iyolah sansai tu mah. Ka balai ari kami, ka balai baduo-duo. Takijok Bacuco urang babini, kiro awak malapeh sado. Alah, iyolah, padih lah caro. Ka rimbo manabang dadok, dadok lah rabah masuak rimbo, dek ulah talampau kijo, janji arek kasudahan. Alah, alah, iyo, sansai. Cubo udah darah tasirok, ingin batanyo lah badan kami, dek ulah talampau kijo, tasasak adiak balaki. Alah, tadi Uni ka mancari Mak Itam. Iyo. Beko ilang lah Mak Itam tu beko. Hanyo di sinan nampak den tadi, ah. Sinan nampak den? Iyo. Pai lah cari capek, beko ilang lah beko lai mah. Ah, iyolah. Mak Itam dek ang si puluik lah panjang tangkai, diok digati lah lareh juo. Bamo apo Mak Itam pakai, diok batamu lah sayang juo. Eh, iyolah, sansai Mak Itam tu jalan, jalan. Batang ko lah antah lu, ah. Batang ko, ah. Batamu di bawah mah. Batamu Tam, yo? Yo. Ah, iyolah. Kau tu banyak, Tam? Yo, dia lah dulu lah antah lu. Tagak lah, tagak-tagak aja, yo. Ah, ka baa? Oh, Mak Itam. Mau cari Mak Itam, ah. Ah, kenapa? Mau cari Mak Itam. Undang. Kondore. Ambiak golok urang balaladang, ado di sinan di nan mudo, lapehan ayam di kandang, alang babega lah tiok sanjo. Oh, Tam. Ado. Indak, Tam. Indak ko tamu deh, urang mangecek urang kanduri. Kalau iko indak, indak. Indak ko, indak, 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 indak. Ko urang mangecek urang kanduri ko ni mah. Iko, iko, Ayolah, dek angin talampau kancang, alah rabah kayu di rimbo, dek pandai Mak Itam bagoyang, bacarai tampuak jo buahnyo. Alah diukua dikelokkan, dalam kabun baparak lado, lai ditidu dikalokkan, kalau nampak juo. Sikuju rumpun salampak, urang gulai rayo suaso, tidu lai takalok indak, dalam gulumun lah nampak juo. Inai sarumpun di alaman, nampak alah babungo alun, lah nampak buruang tu pamenan, jinak alah ka tangan alun. Ayam jalak di Koto Lia, makan kapunduang sitapukai. Dulu jinak, kini lah lia, mungkin kok ado urang nan maintai. Ha, baiklah, Mak Itam, sinangi nak rantiku, dia tu yo daun pandan, manangih Mak Itam di pintu, malapeh Nina ka bajalan. Assalamualaikum. Bunuahlah den, Mak Itam lah bunuah, tu lah kok tu, Mak Itam agiah ka den. Eh, indak, ado nan mudo ka den agiah, ko kan ini, itu mudo lah nan gaek lo ka den agiah. Itu je jalan ni, Mak Itam ah, itu Mak Itam agiah ka den, itu jalan eh. Eh, Marjali, kamari sabanta lah, den kecekan. Ndak usah di WA-WA jo tangah malam tu, ndak usah di telepon-telepon tangah malam tu. Berang laki urang, nan jando kan banyak, maso iyo urang balaki yang di WA-WA. Takah itu ndak bisa ado dipakai utak ketek tu. Urang baleh saketeknyo, awak nak minta ati, minta jantuang. Baa lah caro e mode itu tu. Ni dipakai jo parasaan awak saketek, seandai awak mode itu dibadibitan urang, baa parasaan awak? Yang ebek berang-berang sajo, ndak elok berang. Kalau awak pamberang ebek gigi tangga ciek-ciek. Ah, jan mayayang bek jo lai, muntah manangan e mah. Beko kalau sempat ang bacarai jo lakian yo. Ah, caliak lah beko. Ah, Marjali, dijadian satuang palalai. Kok bacarai ayang bebek jo laki ayang bebek, den baok lari, den baok tabang. Ayang bebek ndak usah ragu, jan ragu ayang bebek. Muntah manangan e, barangkek lai, barangkek lai, barangkek lai. Karajo banyak lai, barangkek lai, barangkek lai. Oi, Ar. Eh, pantang lagi, Mak. Itulah dia yang ndak pulang-pulang, dah saminggu tak pulang. Kemana? Mak, tanyo dah kau tu nak, ah. Dia tanyo dah awak pitih, kok indak ado taruih se, syuting tu sabanta. Indak tahu, tak ado pulang-pulang, eh, doh. Tu urang paniang ni kini ko, Mak. Cari laki baru. Lagi cari laki baru, rencana dia. Udah tu. Udah kuda ko. Iyo, udah gaek tu. Udah lah gaek dia. Tanyo juang ni tu. Habis tu, Mak, pakai ang di rumah tu, ya? Pakai ang di rumah ko. Bawa baju ang. Bawa baju ang sajo, sarawa buruak tu, bawa. Eh, bawa. Jan tinggan jo tu lai. Kolor nak kolor tinggan lagi yang inyo. Dah ado kolor baru. Eh, kolor baru ko dia. Tidur tu supiak inyo. Supiak inyo. Tadi yo. Payah lai siko, ya. Payah lai siko lai, ya. Lai model tu. Dia tukar lai. Tukar lai. Barangkek lai. Barangkek lai. Udah baru. Udah baru. Alah dapek. Eh, dah dapek. Udah baru. Ah, yo, manga, Ma? Yo. Konduri. Ha. Den ndak datang lah. Yo. Ha. Bilo tu, Mak, tanggal bara? Tanggal 7. Ah, jalan-jalan. Eh, ha. Eh, ha. Ah, siapa dia lagu, Mak? Ah, joget, Mak. Eh, asik. Ajar DJ. Ajar tu. Eh, ha. Iko harus datang, Mak. Iko harus datang, Mak. Yo. Suaro ko nan bedo, nah. Ah, sadang basayang, uda bajalan. Sayang, uda bajalan. Yo, sadih bana. Eh, baa ko kaba, baa ko kaba, kini urang mudo yo. Ah, mantap, Mak. Indak lagu. Asik. Batanam goyang dah, najak dah. Tanam, marilah sanjo. Hehe. Tanam, marilah sanjo. Asik. Ah, yo datang ke rumah. Sayang, sakali sadang, kasudahan. Eh, ha, oke. Baa ko kaba, baa ko kaba. Andai, yo, Bara bana ka jarang jaguang, padi rapi